KNR-ip nunni Baby Gymnit suleqatigalugit aallakaatilerpaat kalaalimut. Alianaasiorsuaq tassa silarput. Come on, let me out! Hi, sir. My name's Lawrence. Tununni nassaassaqarputit. Tunumut qiviarit. Tunumut? Naa. Naammassinavianngilat tunumut qivianngikkut. Satan, sunarsuaq una. Ai, utoqqatserpunga. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be surfing like California. You'd see 'em wearing their baggies. Tamatumuuna. Hello. SMS-ersinnaaneq aallartereerpoq. SMS 1717. Video 1-iminngaanniit 6-imut, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tassa toqqarsinnaasasi arfinilliuppunaasiit. Neriuppugut unnummut malinnaalluakuttorumaartusi nuannisarumaartusilu. Eqqaamallugu aamma unnummut ajugaasussap aajuna iPhone 7-issaa. 256 gigabyte. Kiisalu aamma unnummut SMS-ertut akornanni 3000 kronimut makitsissapput qamani SMS-ertulerisut. Taavalu eqqaamallugu aasarumut unnummut ajugaasoq aamma finalimut ilaatinneqarumaarmat. Kiisalu aamma aasaru seqinnerumaarpoq aputaarutissallunilu. SMS-ertarniarti 1717. Taamaattumik SMS-ernissinni nunarsuatsinniit nunannguatsinnut. Takulaariartigu. Nunarsuatsinni. Nunannguatsinnut. Maria nunatsinniissimavoq. Sikrinele fratrole. Ataqqinartukkormiuugamigooq allaaneq ajorpoq, nilerneq ajorpoq. Uffa tarrikkaangami imaattarluni. Ups. Aammagooq imannak oqaluttuartoq tusarneqarsimavoq. Jeg er glad. Glad, stor glad. Jeg er meget glad. Vi drikker vin til morgen, til aften. Det er sundt for vores krop, helbredende. Ja, vi drikker for sundt for kroppen, og så hele kroppen. Så skal vi snart rejse tilbage til Danmark, når jeg er færdig. Tak. Uanga arujaaqqimera ima qiluttarpoq. Vah, vah, vah. Immakkullu silakkullu angallanneq naammagittaalliutaavallaaqimmat avannaani Kujataanilu nuanniittorpassuit pissutigalugit allamik eqqarsaatersortoqalersimavoq. Tassa nunap iluatigut isertupajaajusattunnguamik angallanneq pilersinneqalersimavoq. Tassa metrot kiisalu inuerullikkat torullillu aquttoralugit nunap iluatigut sungiussisimasut angallanneq ingerlanneqartalissammat. We are the world. We are the children. Taakkunanilugooq aamma sanaartortussat marmorilimmi inngileq qernertumi sulisimasut kiisalu kinguaavi siunnersuutigineqarsimapput. Soorunalumili aamma illortaajaqqagut aamma sulisorineqassappat taakkuagooq sumut tamaanga pulattallaqqinnerummata. Pulatu. Help me, help me. Tassumaagooq tunngasumik apersuinissaq aamma matoqqatinneqarluinnarpoq naammagittaalliortussannguuq amerlavallaassaqimmata. Inuit Games. Ippassaaniikkunni Ilulissani unammisoqarnerani assut assigiinngitsunik pisoqaqattaarsimavoq. Unammeriaatsit assigiinngitsut one foot, two foot, airplane, one throw, arm-pull, broken, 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 shaken, hard, Fredo. Ilumoortumik atera taaneqaraluarpat unammeqataallunga. Jakob Eriksen. Taava assut imaallunga. Qaa tamassi, pattaassinga. Ai, mobilernak pattaannga. Hej. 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 Unammisassara uanniannertuni puttukkaluarpat. Atilik, Rambo, Rainbow. Desperado-ujussuaq unammigaluarami. Sakiimmitikuluarami. Nipera iserluni. Imaassagaluarpunga. Qaa, toqqusaarluttunga Rambomut unammitinnanga. Taamanna oqaallaataa arpallunga qimaassagaluarpunga toqutaalersutut pissusilersorlunga. Kinami taava imminerminngaanniit nakuunermut unamminiarmat. Qulequttamik ilisaritsissuugut. Qulequtaq una ilisaritissavarput tullissaanimut massakkullu aamma nassiussuilereersinnaavusi. Nuannernerpaajussuaq una weekendi nassiussuigussi. Uatsinnut iluaqutaarujorujussuassooq. Tassa qulequtaassooq erinarsorneq nipilersornermillu ilaqassasoq. Erinarsorneq nipilersornermik imaqarnissaa qulequtaq. Qulequtaassooq. Taamaattumik arlaat sunaluunniit erinagikkaluarpat, erinalukkaluarpat, qanorikkaluarpat nassiussigitsi, misiliineq annernanngilaq, misiliineq periarfissamik tunniussisarpoq. Periarfissarpassuarnik matorpassuarnik. Taamaattumik SMS-eqattaarniaritsi iPhone 7 256 gigabyte. Unnummut pinnanneqartussaq sølviuvoq. Silver. Taamaattumik ukua videot takoqqitsigit. Itsiminngaanniit sassimoorput. Aalajangerisi sorliussanersoq. Video. Alianaasiarsuaq silarput. Come on, let me out! Hi, sir. My name's Lawrence. Tununni nassaassaqarputit. Tunumut qiviarit. Tunumut? Naa. Naammassinavianngilaq, tunumut qivianngikkuit. Satan, sunarsuaq una. Ai, utoqqatserpunga. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be surfing like California. You'd see 'em wearing their baggies. Tamatumuuna piti. Tassalu videot taakkua arfinillit naggataajugallartumik takuasi. Etsimi susoqarpa, tomi susoqarpa, tremi susoqarpa, firemi susoqarpa, femimi susoqarpa, seksimi susoqarpa. Immaqa uanga syviannguma. Syvi. Tassa SMS-erniaritsi 1717, kina ajugaassanersoq, ilaqutarsi, kammalaatersi, imaluunniit, imaluunniit, imaluunniit torraginerusarsi, nuannarisarsi. Ullumikkut marsip 24-ani kalaalivut ingerlanneqarnerani tunuliaqutaapput kammalaatitta. suleqatitta. Sanaarisimasai. Taamaattumik tunuliaqutiga allaanerulaartorujussuuvoq allat tunuliaqutigisartagaanninngaanniit. Tassa misigisat assigiinngitsut assilissat makkua nippussuunneqarnikuupput nuannersumik uannut tulluuttumik tunuliaqutaqarnerusussaagatta. Taamaammat naggataajungallami SMS-ernissinni takusaqalaarniarta. Massakkullu takulerparput. Ussersorluni nutaarsiassat. Nuannaarutigalugu nalunaarutigissavarput ussersorluni nutaarsiassat Television Greenlandiminngaanniit uterteqqinneqarmata. Aallakaatittalissavagullu ullumikkut aallakaatitsineq siulleq. Nutaarsiassallu tulleriiaarsimaneri ima inississorneqarsimapput. Arnanngooq kukileritillutik kukii katalersimapput. Sunaaffagooq pinngoqqaatitsinniit suli. Ineriartortugut tamattalu uffutut isikkoqalerumaartugut. Paasisaqarnerusukkuit saaffiginnittarfik ikaniittoq orniinnassavat. Arnaniiginnassanngilaggulli unnia angussuaq. Anguterujorujorujorujussuaq. Angut nukittoorujussuaq. Kiilut 100 sinnerlugit oqimaappasittoq. Ikiortisigineqarami aalaniarsimaqaaq. Sunaaffa makraaliluunniit ammarsinnaanngikkaa. Kalaalinngorsaaneq sakkortusineqaqqilerpoq. Tassagooq kulturitta illorsuani illermik 3 meterimik takissusilimmik sanasoqalersimavoq. Taannalu sapaatip akunneri allortarlugit taammoornermut atorneqartassaaq. Peqataarusullutik allatsissimasut imaaginnavissimapput allaat pisussat allat unitsiinnarneqartariaqarlutik taammoornissamut pisariaqartitsisut piumasaqarnerat pissutaalluni. Attoqattaarunnaalaannga. Attoqattaarunnaalaannga. Maanna attoqattaaginna kiinakkut attoqattaaginnaavipparma. Ajorpoq. Hej, qivialaannga. Qivialaannga. Aa, uanga. Suu, attoqattaarnanga. Aa, nå, isumaqarlunga ussersuinnassasut. Taamanna sakkortutigisumik ussersornak. Nå, aap. Utoqqatserpugut. Ussersorluni nutaarsiassat ingerlanneqartarneranni. Siullerpaamik aallakaatitsinerput kukkuneqalaarnerat pissutigalugu. Aajuna ussersorluni Aani Pavia saqqummiisoq siullerpaamik ilikkarnerujumaarpoq. Tassalu ullumikkut ussersorluni nutaarsiassat takkuteqqikkumaarpugut. Uagut avannaani kingkaartarpugut, ilaatigut aamma itsiukannisaartarpugut. Suli video itsiminngaanniit sassimut toqqaasinnaavusi, periarfissaqarpusi suli. Taamaaleriarluta, ataatsikkoorluta, seqerneriarluta oqassuugut: Okay, tak for info. Suli SMS-ersinnaavusi, suliaamini. Taamaattumik allamut ingerlariaqqinniarta. Una paasissutissanik imalik takulaarniartigu. Come on, 1717, SMS amok. Juunip 23-ani Kalaalivut Videos naggataarnersiorneqarnerani SMS-ertut akornanni makitaasup pinnattassarivai 10.000 kroner. Oh my God. Taavalu minnerunngitsumik videoliornikut akornanni toqqarneqarnerpaap. 25.000 kroner pinnatassaralugit. Oh, holy shit, man. Uaa! Qanorluunniit ikkaluaraanni, qanoq ikkaluaraanniluunniit unammineq ingerlanneqarsinnaajuaannarpoq, imminut unammineq, inunnut allanut unammineq, torranneruniarneq imaluunniit peqarniunneq. Taamaammat aat unammisassaat angusaqattaarillaraanni kikkut tamaasa taajartut. Angusaqattaareriarluni oqaaseqarani anilluni nipangerlugu. Qanorluunniit iliorsinnaagaluarpunga. Hallo, hey. Unammillerpinga? Asuliuna oqaluttunga. Qaa. Unammilaarniarta. Aat. Qaa. Pakassimallata. Aat. Aat. Kavaajaq peeriarlugu. Kavaajaq? Suu, kavaajaq. Okay. Wow. Taava? Itorma ingeriarluta. Niuunga. Qanoq? Suu. Aa, taamatut. Taava. Taliunga. Pakassummik. Aa. Suu. Una sukallugu. Aa, sukappa. Taava? Taava una tutsillugu. Okay. Tigussuarma. Suu, aap. Aa. Iperassanngilaq. Aa, iperassanngilaq. Suu. Taava sukallugu. Suu. Annerpit? Aap. Annerna? Suu, naamik. Taava. Piareerpit? Piareerpunga. Aa. Aap. En, en, to, tre. Aappaalu. Kammalaatiga nutsertut ikioqqammiussakkakku nukkiornikuuna. Aa. Okay, taava pakassumminnikkaalaakasiuvutit taanna. Suu. Qiti aaqqillugu. Aa, qerattarlugu. Suu. Soormita oqaqaanga. Angalaq. Aat. Aat. Annerpit? Naa. Aa, illit. Okay. Naa. Naa. Aat. Piareerpit? En, to. En. Aa. Aat. Piareerpit? Suu, aa, illimmi. Aa. Tassa Qaa. En, to, tre. Nu. Taava. Piareersimannginnama. Aa. Aa, aa. Teknikki ilikkalaarukku. Aa. Taajassuutit. Qufaarpasittutit. Taava. Taava. Illit amussaarma. Aa, amulerpunga aamma. Suu. Qiterlermik. Matumut kiggeqqammiussakkama. Ajorunnanngilaq. Taava tuapaarsuut. Taava seqqut. Taava. Amujuk. Amussuara. Suu. Aat. Amuara, aat. En, to, tre. Assut, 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 assut. Tamaat, tamaat, tamaat. Suli, suli. 8 sekundit ingerlareerpat uanga ajugaassaanga. 8 sekundit ingerlareerpasippoq, aat. Amunngitsoorpat. Taava massakkut uanga amussavakkit. Illit noqissavat. Isumaqarlunga 2 sekundit. 8 sekundit sinnereerpaa. Aa. Suu. Taava massakkut Noqillugu. Aam. Tamaat. Aam. Illersorluarlutit. Aam. Taava? Assa seeqqannut. Taava? Manngeq. Amussavakkit. Seeqqua paarissavat. Sorleq. Una. Aa. Taava una. Aat. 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 En. Piareeqquvutit. Aap. Aa. En, to, tre. Amuakkit. Suli atavoq. Atavoq. Kiggeqqammerama. Aap. Niorminneq misilissavarput. Niorminneq? Suu. Qanoq ittarami? Innariarluta. Talerperleq. Qaa, illit. Eqissuugut. Innariarit. Taava Nio aappaa peqissaaq. Ana. Ana. Aa. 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 Paarilluussavarma. Aa. Aamma Tali paarilluussavat. Aa, imatut aa. Iperarnaveersaarlugu. Aa. Taava en, imaaliussugut en, to, tre. Aa. Taava nissillugu. Aa, to, aap. Aat, aap, piararpit? En, to, tre, kina. En, to, tre. Tre. Aa, nej! Aappaalu. Naamik. Naas. Unammillereerputit. Naa, umma. Innariarit. Anaanaga isiginnaarpoq. Uanga aamma anaanaga isiginnaarpoq. Aahan. Suu. Taava ungasinneq. Peqissavat. Aa. Suu. Taava tigulluarlutit. Niaqora katannianngikkukku maanna qanoq ilissuunga? Sangulaassuutit. Imannaavunga. Suu, suu. Aap. Piararpit? Aap. Aat, atat. Eqqarsaatikka katagarpaluppoq. Aap. Aat. Aap. En, to, tre. Ai. Atat. Ajugaavunga. Naamik. Ai. Taava massakkut ataasiaannaq nississugut. Aap, okay. Aap. En. Oqarutta en, taava nississugut. Aap. En. Aap. Atat. En. Qanoq? Ajunngilanga. Ima tassa. Kammassuaat. Ima. Massakkut ingerlariaqqiinnarniarta ila. Qanorpit? Ingerlariaqqinnikoq top 3. Ajuus. Finalertussat massakkut uagut finalereeratta nummer 2-nngorpunga. Qassiuppa aamma? Video 1, video 2, video 6-ilu. Finalertussat takuniartigit. Unammilluarisi, unammilluni sakkortooq. Help me. Alianaasiarsuaq tassa. Silarput. Come on, let me out! Hi, sir. My name's Lawrence. Tununni nassaassaqarputit. Tunumut qiviarit. Tunumut? Naa. Naammassinavianngilaq tunumut qivianngikkuit. Satan, sunarsuaruna. Ai, utoqqatserpunga. Yes. En, to, seks. Massakkut finalerput. Video 1, video 2, video 6-ilu. Taamaattumik suli SMS-ersinnaanersi ammatipparput. Huaa! Taamaattumik massakkut SMS-ernissinni YouTubeminngaanniit takusaqalaarniarta. Takuliuk. Takulator. SMS. can I do for you? Zapatero, ¿qué opina usted del gobierno de Zapatero? Pues igual que yo. ¿Y qué opina usted? ¿Qué opina usted? ¿Qué opina usted del gobierno canario? ¿Y de los ayuntamientos de la isla? Unnummut videoni ajuaasoq. Videoni taaneqarnerpaarpaaq. Marsip 24-ani. Nalunaaqutaq qulingiluaqeqqata missaani. Paasivara kinaanersoq. Tassaavorlu video nummer 6. Videomi ajugaavutit number 6. Aajuna iPhone-issat videolu taanna takulaariartigu. Yes. Aajuna iPhone-issat Taiku Christiansen, video nummer 6. Taavalu SMS-ertut. SMS-ertuni makitaasoq tassaavoq Maria Qaavigaq Avik. Pilluarit ullumikkut SMS-ertuni makitaagavit. Maria, hey, Maria, Maria, hey. Ullumikkullu tamaanga killeqarniarta. Qujanaq SMS-ertut, qujanaq peqataasut, qujanaq aamma Titta unnummut ajorsartitsiartorluni maanga isersimammat. Allatujorneqaaq, trænertariaqarpugut. Tulliani marsip 31-ani tallimanngorpat aamma arfineq-pingasunut aallakaatitseqqittussaavugut, qulequtarisussaavaarpullu erinarsorneq, nipilersorneq. Taakkua tunuliaqutaralugit, atorlugit, erinarsorlusi, nipilersorlusiluunniit imaluunniit nipilersumik tusarnaarlusi, nipilersumik avatangiiseqarlusi, suna arlaat tassa nassiussuilereerniaritsi, nassiussuiniartusi tusarpara unnugu. Weekendisiorluarisi, sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk, sikkervollemeqsala weekend. Unnummut peqataasut tamassi qujanaq, ajunngikkisi. Sinilluarisilu iPhone 7, 256 gigabyte. Congratulations, 3000 kronimullu Maria aamma pilluarit. Takuss. KNR-i Bibi Chemnitz Nunnilu suleqatigalugit aallakaatereerpaat kalaalimut.